bangci kalsuan ding, tulaitak bel me tawh kisai kitelna mate, kigualzawh theih nading Kawlpi, Khaikam, Tedim tua tengah kihanciam mahmah in za ing inah, a kician zaw inah hiah Pu Khat Thang, ZDFI chairman Pu Khat Thang inah hong gensak nading amah hun a pia hi ni le, Pu Khat Thang. Lungdam ei le, tampi tak na share ziahziah un la maw? In a sawt lo inah Kawlgam election phase 1 hong kipan ding hi ta, December 28 ni ding hi inah, me zungah me khia dinga matpongten a bawlsa tenah va pai-a a va khia ding uh hi ta, i cianah hih me khia peuhmah inah Zomi u le naute inah Khaikam ahi zongin ah, Tedim ahi zongin ah me i khiat leh ZNP party ah vote, i vote-te pia ni inah ZNP tangmite i gam le i minam a ding inah ei kisapnate a sem ding inah sawl ni, i vote tawh sawl ni ci inah a masa inah gen nuam masa ngei. Bang le bang le Kawlgam mipi i ut a, i ut kei zong inah, i sang zo a, i sang zo kei zong inah phase 1 election pen December 28 ni inah hong kinei ding a, tua ah UEC tenah a tangkona uah myone township 102 sungah election kibawl ding hi ci inah gen khia ta uh hi maw? Tua khit cianah January 11 ni ciang inah phase 2 dutiya a toh yuikaupuai hong bawl ding inah, tua tengah myone 100, township 100 sungah election kibawl ding inah pulak ta uh hi maw? A thumna ah phase 3 na ah January 25, 2026 ni inah phase 3 na yuikaupuai hong kibawl ding a, tua ah tu ciangciang a genna uah myone 72 sungah yuikaupuai bawl ding inah gen uh hi maw? Ahi zong inah a ci ni a hun zui inah tua pen kikhel thei, zong tam zaw thei, zong tawm zaw thei inah phase 3 na pen hih ci bang inah gen cian thei om nai lo phot in kingaihsun hi tuak hi maw? In hih a toh masa December 28, 2025 ah hong kinei ding yuikaupuai ah Kawlgam lamte gen nawn kei ni inah Chin State sungah Tedim le Khalkha ah kinei ding hi inah, Tedim gam bek gen ni inah, Tedim khuapi sung le Khaikam ah, Khaikam myo ah, hih khua nih ah kiteelna vote kipia thei ding dinmun ah om ta hi maw? Tua hi inah tu ciangciang ZNP, Zomi National Party dinmun pen Khaikam bang a ci leng 80% bang a kingah ding a kilamen ci ni maw? In matpongten vote ding a sayan piasa sung pan inah ZNP ah me a pia ding pen a tamzaw 80% bang ngah ding. Tedim a ci leng zong 80% bang ngah ding a kilamen hi maw? Bang hang hiam cih leh Zomite a ding a hih yuikaupuai pen thupi mahmah inah Zomi minam khat i hihna i phungvuh ding pen ZNP party bekbek om hi maw? Party dangte ci leng Kawl party cih bang khawng, PPP cih bang, mataw, zong za ngei kei phial hang. Tua ciang USDP cih bang khawng, tua khit cianah NCC cih bang khawng hi inah party li bang a kidem ding sungah Zomi tua i thugen, tua i kampaute a tel setset, campaign kul lo khempeuh in ah i piak ding party pen ZNP bek om hi ci-in ah pulak phapha nuam hang maw. Tua hi-in ah hih kiteelna pen i ut a i ut kei zong in ah gen phapha lai ni in ah, i sang zo a i sang zo kei zong in ah hong kibawl hi ta. I inn sung, i khua sung hong tung hi ta i ciang ah hih pen kinolh thei lo, kipelh thei lo suak dinmun ah om ahih ciang ah vote khia ciat ni in ah, vote khia thei khempeuh in ah hanciam in ah vote khia ni in ah Zomi National Party ah vote pia ciatciat ni ci-in ah tua kitawsawn nuam, kihanthawn nuam hi a ngei maw. In tua khit ciang ah a toh nihna i cih January 11 ni, 2026 ah pen Chin State sungah a kihel ding khua om tuak lo hi maw. Ahi zongin ah a toh thumna January 25 ni ciangin ah a kilamen ah Tonzang, Falam, Thantlang, tua teng pen kilamen hi maw. Hih teng ah yuikauhpuai om kha ding hi ci-in ah a kisehkhol ci ni maw. Hih teng pen i et ciangin ah tu tadih in ah CC te i nem i control na nuai ah a om hi in ah, hih CC i cihte le SAM i cihte pen hong kiho ding maw? CC in ah hih myone thum teng, Tonzang, Falam, Thantlang, hih myone thum teng pen SAM te mai-at nadingin ah thu cui ding maw, koici ding maw cih pen kithei lo in ah, ahi zongin ah tu ciangciang ei theihna, ei ngaihsutna, i zak kiaukiauna bang hileh hih CC te i control nem i township, town, Tedim hi lo, Tonzang, Falam, Thantlang, hih teng thum ah om tuak hi maw. Tua hi ciangin ah CC i cihte zong pen SAM mah tawh hong kiho lel ding dinmun ah om ding maw? Hong kiho kei zenzen leh hih mun teng pen SAM in ah gal thu tawh amau lak loh phamawh, a lo thei lo in ah gal thu tawh nawk in ah yuikauhpuai pen bawl sawm uh hi ding hi cih ciang, tua ciang ei i genkholh theih ci ni maw. In ah, ahi zongin ah hih banga a sep ding uh Chin State sung bek hi lo, mun tuamtuam ah zong pawlkhat om ding in ah, a hun zui in ah kisem toto le kilawm sa ing in ah, hoih taka thudam tawh hong kiho theih vua, CC te ahi zongin ah SAM te hong kiho theih a ahih leh yuikauhpuai om ding in ah, a CC lam pan zong amau i ko nem i ahih ciangin ah hih ko nem i a election pen ko khut sungah, ko i vaihawmna nuai ah cih bang khat tawh hileh, gentehna in CC tawh a kinah vawh zaw deuh NCC bangin ah a lawhcin theihtheih nadinga peuh hong vaihawm nuam mai thei cih khawng zong hi thei maw, zong hi lo thei. Tua hi in ah Tonzang bang, hun khat lai in ah bang le bang le Zomite tangtawng a kipan i pu i pate satsa, i pu pate tenna gam hi sam ahih ciangin ah CC te khutnuai lianga a om lawmlawm sang in ah thatang hatna gal thu tawh ahi zongin ah, ZRA Eastern Command bangin ah a kem zo hi leng, hih bang mun, hih bang tu dinmun bang ciangin ah a nuam mahmah ding ahihna ki-en to thei, kimu to thei hi maw. In tua hi in ah gal thu a bang a hat bang hi ding in ah, Tonzang ahi zongin Tedim ahi zongin ah hoih taka len zo tinten ding, Tedim District sung peuhmah Zomite in ah a tha lam ahi zong, a thu lam ahi zong ah a len kip zo hi leng bang, tua ရွေးကောက်ပွဲ a zong lawhcing to ding, tua dungzui a Zomi ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရ a thu di ta cih bang hong piang thei ding dinmun ah a om khikhe hi ve. Ahi zongin ah i minam sungah kilemna le kipumkhatna tampi tak kisam lai-in ah a gal lam a zong kihat lo ci mai ni maw. In ahi zongin ah a thu lam peuhmah beek ah hanciam in ah Tedim Township sung tua hong tung ding December 28 ni-in ah Zomi National Party ah vote ciat ni-in ah a zenzen in ah hong tung ding mai kum 2026 January 25 ni ciangin ah Tonzang Township sungah ရွေးကောက်ပွဲ hong om a leh tua mun ah zong ZNP mah vote khia ciat ni, tha pia ciat ni cih tua kizasak nuam le kihanthawn nuam hang. In Tonzang gam ah ရွေးကောက်ပွဲ om hi leh zong Zomi tampi takin ah Zomi National Party pen tha pia khin, pom khin, mah tawh tampi tak overground ah na a sem a lohsia zong tampi tak om khin ahih ciangin Tonzang bang ရွေးကောက်ပွဲ hong om theih leh CC te in ah bangci a a galvai ah a len dan khat ahi phial zongin ah ရွေးကောက်ပွဲ om taktak leh pen ZNP in ah 90% bang a zo ding dinmun ah om mawk ahi ve. Tu-in ah maw, tua hi-in ah Zomi National Party pen Pasian in ah thupha a piak, Pasian min tawh a kiphuan, Pasian nasemte in ah deihtaka thungetna tawh hong apsak, mah tawh minam gam a it khangno khangham tampi tak khut kilen a hanciam a hong piangto hih ZNP party pen Topa in ah Zomite suahtak nading, khantoh nading in ah thupha hong piak khat hi ding hi ci-in ah hanciam ni, mapang khawm ni. I vote-te pia-in ah Zomi MP te, mah tawh ZNP MP tampi tak hong piankhiat nading ah u le nau vote khia thei zahzah in ah vote-te pia ciat ni cih tua ei tawh a kisai vote i khiat leh vote i piak theih nak leh i piak ding pen ZNP party bek om hi. Party dang mahmah tawh ei kisai kha het lo hi hang maw. Tua in ZNP mah vote ciatciat ni ci-in ah kihanthawn nuam hang ei. Tua teng ci phot ni ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Chairman Pu Khat Thang. Vote khia thei dingte in ah na vote uh pen thupi mahmah ding hi mah tawh. Dena i zak kiau mailam hun ah i hanciam zawh a, Pasian in ah i deihna hong tunpih zawh a, self administrative zone khawng ngah zawh nading na vote uh ah pen tua pen lamkal masang hi pah ding hi. Tua hi manin ah Zomite in ah bangbang ahi zongin ah i vote pen mun dang ah khekhial kha kei ni mah tawh. In haksatna kawmkal ah democratic process election hong bawl sawm uh ahih teh mah tawh. Amau democratic ahi lian lo hang. Tua hong kalsuanpih nuam uh ahih manin tua pen vote khia thei ding peuhmah in ah tua mah teh. Bangbang ahi zong Zomite mah party hong om thei ahih teh khat mah teh. Hong kisansak ahih teh tua hanciam in ah pen i lawng khat, hual khat in a pai theih nading tua hanciam ni cih tua ken hong behlap ning ei mah tawh. En bang hun bang hun a i pia zongin Tedim gam, Kawlgam sungah mah tawh tua hih ko mun dang a te in ah ko i muhna kong genna uh hi maw. En ko bel hih gamdang hi ta in ah hih le hih dan hi le hoih ding hi ci a tha kong piakna uh hi maw. En tua khit ciangin ah tu kha pen December kha ahih mah bangin ah thulua zong gen ning in, piak khong ci in ah letsong i ngah ci mah ni, Pu Kap Lu in ah bang ci ta, amah khat nei vo. Ka gen nopna ah, i gam makaite in ah hih banga mangpan ciangin ah haksatna tuamtuam zong om kha ding hi maw. Tuate i panpih ding tua thupi hi. Ei mite in ah pawi khat peuhpeuh i bawl nop ciang kipia ngeingai lasak pawi cih khawng maw. In kipia ngeingai zong tua dana i minam mailam hun ding deihtaka i kalsuan ding hong khelsak zo dingte pen i panpih ding kisam mahmah hi cih tua zong ken hong behlap nuam ing. En panpih kei leng kuan panpih mawk ding hiam maw taw. Ei gam le ei lei a ding en vote pia kei le hang kuan hong piaksak mawk ding hiam maw taw. Tua ahih manin ah i hanciam tek ding. Hih pen ei mun hi ci-a, ei mun mah panmun deihtaka i lak zawh nading tua hanciam ni cih tua ken hong behlap ning ei. Lungdam mahmah ei. A ban a pai ni in ah tua tawh kisai a gen beh nuam hi a khat le nih. Ken hong khak pah ziau mawk dek tak ing in. Om kei nin maw taw. Tua leh a ban ah ZDF maban tawh kisai, ZDF supporters, 2030 tawh kisai hih fiscal policy tawh kisai Pu Sawm Lian, Finance Secretary pu in ah, aman gen hun a pia hi ni ei. Lungdam ei Pu Thangpi. Dena thu kigen teng maw taw a beisa i zak teng na sia thupi thei mahmah ei maw. In themkhat tua tawh kisai ZNP tawh kisai ka behlap nop bel, a mekuang lui ding pen a ZNP party bek hi peuhmah lo maw taw, USDP tawh, Chinte party tawh hin party nih le thum bang om hi in ah. A deih lo, kitelna a deih lo lamten pen a ZNP bek hong focus a hong hih kei mawk uh pen tua zong lamdang maw. A USD, a party dangte pen khoih vet lo in ah. Ci danin tua leh hamsatna tampi kawmkal pana maw taw hih meh nading, minthan nading lametna hi peuhmah lo a, luangkham liang ah maw. Amah hong pang i MP dingte zong zahtakna pia hang. In ah dena cih sa mah bangin ah, me vote khia thei ding peuhmah in, a khia lote bel thei khang in maw, khia khian zong cia kisawl thei hi kei in ahi zongin ah, vote zong a me zong a pai peuhmah in ah, i Zo a dangdangte sangin ah i Zomi party mah i piak ciat ding cih tua pen hih panin ah kihanthawn phapha ngei. In ah i vote pen tu tunga nainganzi cih pen kitelna pen siang gen mahmah leng thautang sanga a bun zaw maw. In ah a bun zaw, a khauh pai zaw hi in ah, in ah i thupi ngaihsut mahmah ding cih khat tua ken hong behlap nuam ing in tua leh hi mah ei. Tua ZDF in ah a beisa in ah, Tulsa maw taw forum khat kinei in ah, summit kinei in ah, tua panin ah, 2030 maw te, 2016 January kha pan suak lo dia maw. In ah 2030 kikal sung project kinei in ah, tua project in ah bang hiam cih leh US gam sunga om nasem mimal khat peuhmah in ah maw, full time nasem mimal khat peuhmah in ah, minam nasem nadingin ah a kisapna munmun a zat ding ci ni maw, minam nasem nadingin ah ni khat pek khat project hi in ah, ni khat pek khat ta maw te, ni khat pek khat hi in ah tua pen kum khat a ding in ah 365 hi in ah, tua pen thakhat a hong pia nuam pah a om leh zong kingah, tua ciangin ah piak nih piak thum hong pia nuamte a ding zong kingah hi in cin, tua project khat nei hang in ah, tu in ah kum zong bei ding ta manin ah maw taw, tua lunglut a, tua 2030 project ah kihel nuam ing a ci peuhmah in ah, kei kiangah nong hopih nading uh, nong zaksak nading uh leh hih taka om committee tuamtuamte kiang maw taw, nong zaksak nading uh cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah a beisa a i min ci ni in ah, Zomi Innkuan USA khawmpi pana i phuatkhiat min pen Zogam Development Fund hi in ah, tua pen tu in ah tua kilaih ci ni in maw. In ah mailam ah tangzai taka le suakta taka na kisem nuam ahih manin ah i min zong kilaih in ah tua hih taka screen tungah i muh dan mahmah in ah Zomi Development Foundation Institute hi in ah, ZDA, a tom in ah ZDFI hi in ah, hih pen official takin ah US kumpi thuneite tungah permit register kibawl khin hi in ah, a taktakin ah ZDFI pen Dr. Sasa sanga zong a masa zaw hi in ah, Doctor Sasa in ah ei a hong theisim hiam maw taw. Hong na eng in aman zong khat hong phuan in ah. Tua Doctor Sasa i phuat sangin ah ei a pen masa zaw hi ci khat zong tua zong gen nuam hang in ah. Tua ciangin ah sum i thun nading ahih leh pen a beisa i zat phone number pan hi nawn lo maw te. In ah tun pen phone number zong kizang nawn lo in ah, email panin ah khak leu cin tua pen hong lut pah lianlian hi. Tua email pen a theih nop mahmah, a tom mahmah dingin maw te. Zogam Development Foundation Institute pen a tom kai in ah tua tung a i muh maw te. ZDFI 2030 maw te, ZDFI 2030@gmail.com, ZDFI2030@gmail.com panin ah, Zelle panin ah hong khak leu cin tua pen hong lut lianlian ding hi cih maw te, tua khat update hong pia nuam ing ei. In nakpi takin lungdam ei, in ah, ni khat pek khat hi mawk ahi te maw taw, tua pen a kuamah tek a ding ah mai ngak huai mahmah hi manin ah, a tam theithei mapang khawm leng i maban pen nakpi takin kilawhcing ding hi cih maw te, tua tuni in ah tua teng gen hi ning ei, nakpi takin lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Finance Secretary Pu Sawm Lian. Ni khat dollar pek khat pen nasem ta dingin ah, i wen ngui i percent te one zong hi lo. Mai, 0.0% cih khat khat ding. Ai maw, 0.0 something percent hi dingin i hanciam tek ding. Tua tha kipia pha ni. In member hong lutte zong, supporter hong lutte zong, tuate zong limtakin ah, thu khat peuhpeuh vaihawm ciang kisak ding hi cih tua gensa mahmah in tua om maw. In financial policy khat ah kum khat khat vei ta, kum khat, gentehna in ah January kha ni 1 ni pan, December kha 31, 2026 tua kikal sungah na lut nop leh, gentehna June kha na lut leh tua ma teng a sum pia ding maw, pek khat ta. June a na lut leh, ci ni. In kum vei kua na lut leh zong tua dan ma pia ding cih tua, fiscal year sim dan khat maw tua, hong behlap nuam ing ei. Lungdam mahmah ei, Pu Sawm Lian. In a banah pai ni in ah, Pu Suan Kim zong lut in ah, Pu Suan Kim in ah, amah hong gen ding, dena hia Pu Mang Sen i hong gen tawh kizui tawn mate, US ah migrant te mah business lamah madawk pen mah tawh cih tua thu tawh kisai. Ama i muhzia koi, kua teng madawk a, koi ci dan migrant te tha hat a, koi dan a hi, small business lampang ah US, United States ah i gam ah, bangci a hi business lam ah hatna, bangci a supply lam ci mai ni khat peuhpeuh ah mang panmun la zo hiam cih ama i lihlanna gen hun a pia hi ni ei. Khut beng a tom awk ni ei le. Hallelujah, bangci kha dektak hangin ah. Kingah lele ama Christmas zong hin maw. Merry Christmas. A ci dan ding pian khat a maw, ka puan zong san zekzek khat hong si dingin. Tua lo.